Halo guys, bertemu saya lagi di sini di channel Retno Diadi. Dan ini Zenma atau di Steve itu namanya, tapi Dan subscribe channel gua guys. kalian apa nih? channelnya Imtiaz Aridanto ya guys ya, tolong Nah, di ini mirip rumahnya Erpan, mirip dan tapi ini buat ya nggak mirip sih guys. ini mirip ini nggak mirip tapi buat pertamanya saja. Kali ini saya akan buat rumah penfil, rumah perbaikan. Ini saya menggunakan komputer untuk fondasinya ya guys. Baru guys temanku. Ya guys ya, kayak pas kemarin Mas pasar malam ada woi kesini malah ngeluyur keluyuran gak jelas kayak Anto ini satu lagi ngebolongin pasir. Ini buat apa ini? Pusing banget saya. Woi dong, sini kamu, aku lagi buat bantuin. Alah, nyebur ke kolam gak jelas itu. lagi memasang apa ancaman tabel di Jawa kayak Erpan 1140 yang asli itu ya guys ya. Ya guys, ini rumahnya ini saya membuat sendiri loh, nggak nge-cheat nggak nge-cheat, nggak nge-mod. Saya ini membuat sendiri 2 hari 1 malam. Oh iya guys, guys, apa nanti lihat map gua guys di Imtiaz Aridanto ya guys ya. Dan jangan lupa apa guys, follow Instagram saya dan Kabris fans 4 brother ya guys ya. Saya ngefans 4 brother dari kelas 1. Oh iya, dan sama teman gua Erpan palsu ini apa Cuma skin saja guys orphannya, tapi orangnya nggak beneran loh. apa survival guys, baru pertama kali dapetin diamond. Oh iya, nanti tunggu.
guys. Saya tenggelam guys. Tempat apa ini? Udah mirip, udah ya apa-apa. Mas ini. Ya, dan ini. Kadang Ya enggak sih. Aduh, ini sepi. Ervan, Ervan. apa? Sudah cari nih guys, ancaman kabelnya di bawah nih. Ya enggak terlalu mirip. Ini aku sudah record pagi-pagi tadi. Nanti kalian coy. Ini kenapa Pik? Gambar X yang ini kenapa bang? Kamu punya apa? Memang tuh. Oke, aku bantuin. Aku di map gua Anu sudah ada diamond aja ya. Jangan aja pakai ini. Ya Allah, dihancur nih. cari ini dihancur nih. Ini siapa nih ngomong tuh? Aku malah dengar. Pukul. Oh lihat. Oke. Mas lihat aku, kayak ini mas. Apa? Gimana? Oh, ya. Oke. Saya lihat contohnya dulu ya guys ya. Wih, coba contohnya. Ini enggak mirip. Oke. Oke, sekian video
saya. Ini Steve sama Zinmatul lagi buat. Oke dah, dari channel Retno Setiadi.